Hai guys, hai teman-temanku semua, apa khabar kalian? Semoga senantiasa sihat, bahagia dan dilindungi oleh Yang Maha Kuasa ya. Sila maklum ini adalah bacaan sampingan yang akan saya upload at random atau secara acak bagi memenuhi kebutuhan semua. Teman-teman, bacaan utama saya masih akan diupload setiap petang di antara jam 7 ke 8 malam. Nah, di bacaan sampingan hari ini, kita akan membahaskan anugerah dari alam semesta khusus untukmu. Teman-teman, hari ini kita akan cuba mengupas rezeki apakah yang bakal kamu raih di sepanjang tahun 2023 ini secara keseluruhannya. Topik readingan hari ini yang berkaitan dengan rezeki merangkumi perihal keuangan, pekerjaan atau karier, kesihatan dan tentang perhubungan percintaan kamu. Ingin saya terapkan, ini adalah bacaan umum yang menarik energi banyak orang. Sesuaikan dengan kondisi kamu, ambil yang manfaat dan singkirkan yang negatifnya. Baik teman-teman, bagi memulakan pembacaan hari ini, kita cuba tarik energi kamu dahulu ya dan cuba memperlihatkan bagaimanakah energi keseluruhan kamu di tahun ini. Baik teman-teman, kita cuba tarik energi kamu dahulu ya. Bagaimanakah energi kamu secara keseluruhannya di tahun 2023 ini? Kamu hanya perlu fokuskan energi kamu di sini teman-teman ya. Bagaimanakah energi kamu secara keseluruhannya di tahun 2023 ini? Wow, temptation. Sepertinya teman-teman ya, kad pertama ini menunjukkan ada godaan ya. Godaan ini mungkin godaan apa saja ya. Tidak semestinya kepada ataupun terhadap sebuah perhubungan percintaan, tetapi juga mungkin ada godaan-godaan duniawi yang lain. Nah, di sini teman-teman, beberapa di antara kamu ya, mungkin ada godaan-godaan duniawi yang tertentu, seperti habit ya, perkara-perkara yang tidak begitu baik yang dilakukan, yang menjadi seperti sebuah perilaku kamu. Saya menangkap energi beberapa di antara kamu di sini mungkin ya, tidak semua teman-teman ya, kerana ini pembacaan umum, mungkin agak suka berjudi ya, meminum minuman alkohol, terlalu suka bermain online gaming ya. Ada yang sudah berumah tangga tetapi masih suka bermain online gaming sehingga tidak membantu isteri, tidak membantu suami. Ada begitu ya. Dan juga temptation seperti ada keinginan duniawi yang lain. Seperti ketika kamu melihatkan kebahagiaan orang lain. Wah, orang sepertinya jiran tetangga kamu mungkin ya membeli rumah yang baru, membeli kereta ataupun mobil yang baru. Kamu terfikir ya, mengapa kamu tidak mampu melakukan ini? Begitu tempted, tergoda akan menginginkannya mempunyai perkara-perkara yang seperti ini, mempunyai rumah yang baru, barang-barang yang berjenama. Jikalau kawan-kawan kamu mempunyai sesuatu yang jauh lebih baik dari kamu, kamu tertanya-tanya ya, mengapakah tidak ada perubahan di kehidupan kamu? Mengapakah kamu tidak mampu membeli apa yang mampu mereka miliki? Nah, ini adalah bentuk godaan. Nah, beberapa di antara kamu pula mungkin sudah memiliki pasangan atau mungkin mempunyai kekasih ya, mempunyai pacar, sama ada mempunyai ikatan ataupun tidak, tetap tergoda dengan orang lain. Nah, godaan ini besar skopnya teman-teman. Sama ada dari segi material ataupun dari segi perasaan. Ingin memiliki apa yang orang lain miliki. Begitu tergoda ya, untuk mempunyai sesuatu, memiliki sesuatu. Banyak godaan di dalam diri. Nah, di sini dengan kehadiran temptation ini juga, saya memperlihatkan kad ini seperti sama dengan kad the devil, teman-teman ya. Sepertinya beberapa di antara kamu ingin keluar daripada temptation ini, ingin memperbaiki sesuatu, tetapi sepertinya dihambat oleh devil ini yang sering-seringan berbisik di telinga kamu. Kamu tidak mampu melakukannya. Kamu tidak mampu merubah ini. Kamu tidak mampu merubah ini dan itu. Nah, hambatannya adalah the devil ini. Saya merasakan beberapa di antara kamu ingin melakukan sebuah perubahan besar-besaran daripada segi keuangan, kehidupan, membaik pulih ya, menaik taraf kehidupan kamu, cuba memiliki apa yang orang lain miliki.
Nah, cuba membatasi sikap tergoda ataupun godaan ini. Banyak yang kamu cuba lakukan, tetapi seperti hambatannya adalah the devil ini berangka 15, teman-teman. Temptation ini adalah angka yang sama ataupun kad yang sama, the devil Nah, the devil ini adalah hambatan, membisikkan ke telinga kamu bahawa kamu tidak mampu melakukannya, kamu tidak mampu melakukan perubahan, dan juga beberapa di antara kamu di sini begitu terhambat akan bisikan-bisikan yang negatif daripada the devil ini. Nah, beberapa di antara kamu pula, kerana di sini menarik banyak energi, teman-teman, beberapa di antara kamu benar-benar ingin move on. Mungkin move on dari masa lalu kamu, meninggalkan memori-memori yang pahit sama ada inner child yang terluka, seperti kehidupan kamu yang sebelum ini mungkin ada memori-memori yang sangat menyakitkan, baik dari segi kehidupan, keluarga ataupun pasangan kamu ingin move on, tetapi seperti agak sukar masih terikat dengan memori-memori lama. Nah, di sini teman-teman, pelbagai energi boleh disebut dari satu kad ini sahaja. Kita lihat lagi energi kamu secara keseluruhan di tahun 2023 ini. Positive movement forward. Nah, ini yang saya sebutkan tadi Kamu berusaha ketika hadir bersebelahan dengan kad the devil ini atau temptation, kamu berusaha untuk move on, bergerak maju ke hadapan. Beberapa di antara kamu, jikalau disebutkan mengenai hubungan percintaan yang berada keberadaan yang jauh berjarak dari satu sama lain, sepertinya ada beberapa di antara dia atau kamu yang sedang berjarak kini seperti orang ini ingin mendekati kamu kembali, ingin melakukan sebuah pergerakan, pelayaran agar mungkin datang bertemu dengan kamu. Kerana mungkin beberapa di antara kamu di sini berdiri dengan orang yang jauh keberadaannya dari kamu, di luar pulau, di luar kota, di luar negara. Mungkin juga beberapa di antara kamu berdiri dengan orang luar, teman-teman foreigner. Dan orang ini sepertinya tergerak sama ada ingin datang mencari kamu atau kamu ingin pergi mencari mereka. Begitu Nah, secara keseluruhan ada positive movement forward yang menunjukkan ingin meninggalkan masa-masa lalu kamu. Jikalau kamu masih tergoda akan sesuatu, jikalau kamu masih tergoda, terikat akan seseorang ataupun kehidupan lama kamu teringin untuk move on supaya kamu menggapai cita-cita kamu yang baru, menjalankan kehidupan kamu yang baru, tidak seperti dulu. Ada keinginan itu. Nah, di sini teman-teman, ketika kamu mempunyai keinginan yang seperti ini keluar kad ini, number 7, triumph ataupun the chariot, sesuatu yang berjaya. Ini adalah kad sukses, teman-teman, kad kejayaan, kad pencapaian. Ketika kamu menyedari apa yang perlu kamu rubah di sini, mungkin ada kecanduan-kecanduan lama seperti saya sebutkan awal tadi sama ada godaan dengan playing ataupun memainkan game online dating online, kecanduan minum-minuman alkohol, berjudi dan sebagainya, ataupun mungkin begitu kecanduan akan perkara-perkara yang berkaitan dengan duniawi, memiliki sesuatu yang agak sukar untuk dimiliki, ataupun ingin mempunyai barang-barang tertentu, rumah baru, kereta baru yang mampu dimiliki oleh orang lain. Di sini kamu membuat perbandingan. Maka kerana ada perbandingan ini, kamu tidak pernah akan bahagia, teman-teman. Ketika kamu sering melakukan perbandingan seperti ini, kamu agak sukar untuk merasa bahagia. Kamu perlu bersyukur dengan apa yang kamu miliki. Nah, di sini tidak kira lah apa yang bermain di fikiran kamu saat ini, sesuatu yang menggoda, baik dari segi perhubungan ataupun kebendaan, kamu ingin maju ke depan. Kamu ingin melangkah meninggalkan sesuatu yang lama ini. Dan dengan kehadiran chariot, beberapa di antara kamu sudah pun berjaya sebenarnya. Sudah berjaya move on, sudah berjaya menjalankan sebuah perniagaan. Mungkin kamu membuka perusahaan yang kecil atau mendapat pekerjaan yang baru. Interview yang kamu nanti-nantikan mungkin telah terjawab mendapat sumber pekerjaan yang baru, apapun itu. Sama ada kamu bekerja dengan seseorang ataupun kamu mempunyai perniagaan kamu sendiri. Nah, mungkin juga kedua-duanya Kad triumph ini menunjukkan ada kejayaan. Nah, di sini teman-teman saya merasakan beberapa di antara kamu agak seperti terumbang-ambing Ada kalanya walaupun kamu maju ke depan, pergerakan yang menunjukkan kamu ke depan, ada kalanya kamu berbelah bagi dari segi logika dan tindakan kamu. Nah, di sini saya merasakan bersebelahan dengan positive movement forward. Jangan ragukan apapun tindakan yang kamu ingin lakukan. Ambil saja peluang yang ada,
cuba mengambil sedikit risiko. Sekurang-kurangnya kamu tahu, ketika gagal nanti, kamu tahu kamu telah mencubanya, daripada tidak mencuba dan sudah menyimpulkan yang kamu akan gagal. Nah, jangan menjadi seperti itu. Kita cuba dahulu. Nah, di sini ada kad sukses, teman-teman, yang menunjukkan kad pencapaian, kad kejayaan, sesuatu yang positif. Maka cuba mengambil risiko walaupun kamu berbelah bagi ya, dari segi logika dan tindakan. Seperti saya sebutkan tadi, jikalau kamu benar-benar gagal, sekurang-kurangnya kamu sudah mencuba. Nah, jangan sebelum mencuba sudah menyimpulkan ya, spekulasi, membuat sebuah penyimpulan yang, oh, saya tak rasa saya akan berjaya. Nah, jangan ada minda ataupun sikap mindset yang seperti itu. Kita lihat lagi, teman-teman ya. Energi kamu secara keseluruhan. Mental conflict. Nah, seperti saya sebutkan di sini ya, ada yang berbelah bagi ketika ingin maju ke depan. Mental conflict ini adalah hanya di minda kamu. Sesuatu yang sebenarnya tidak berat, tidak buruk, tidak seburuk yang kamu gambarkan sebenarnya. Tetapi it's like making mountain out of molehill ya, yang berarti perkara yang kecil itu dibesar-besarkan di mental kamu. Kamu merasakan, saya pasti gagal. Mungkin usaha saya ini tidak akan kemana. Nah, di sini kamu berkonflik secara mental. Mungkin juga ada beberapa di antara kamu ya yang menafikan kondisi kamu sekarang ini sebenarnya boleh diperbaiki. Sama ada kamu tidak mahu menerima kenyataan atau kamu membesar-besarkan perkara yang sebenarnya tidak besar. Mental konflik ini menunjukkan lebih kepada sikap, mindset kamu, teman-teman. Ketika kamu merasakan seperti begitu negatif, tidak mahu berubah, berbelah bagi dari segi logika dan tindakan. Nah, di sini ya, saya merasakan alam semesta ingin memberikan sedikit pencerahan agar kamu bersemuka dengan mindset kamu sendiri. Mental konflik ini jelas memperlihatkan gambaran di logika kamu. Jangan terlalu overthinking. Masalah itu sebenarnya tidak sebesar mana. Tetapi mungkin ya, kerana ketakutan kamu mengambil alih daripada kepercayaan kamu. Nah, ini yang membuatkan kamu mental conflict. Perkara seperti ini ketika ketakutan kamu mengambil alih keberanian kamu, ini membuatkan kamu benar-benar merasa tidak yakin, merasa takut ya, diselubungi oleh ketakutan. Ketika ketakutan mengambil alih ya, maka kamu akan gagal berfikir dengan baik. Nah, jangan cuba menafikan apa pun yang kamu embrace ya. Fikirkan dengan baik. Fikirkan ke arah positif. Walaupun kamu merasakan ada sedikit ketakutan, ketidakpastian, ambil risiko itu. Berdoa dan cuba melangkah ya dengan cara yang positif. Ketika kamu melawan mental conflict ini, teman-teman, saya yakin kamu akan dapat mengatasinya. Nah, mengapakah saya berkatakan demikian? Kerana kad ini hadir bersebelahan The Chariot. Chariot merupakan sebuah kad yang berunsurkan yes, jawapannya ya, dan ini adalah kad kejayaan. Sesuatu yang berada di minda kamu, teman-teman, sebenarnya tidaklah sebesar mana. Cuma mungkin ada keraguan, ketidakpastian, ketakutan yang mengambil alih seperti saya sebutkan tadi, membuatkan kamu tidak merasa yakin untuk maju ke depan. Hal ini sebenarnya tidak sebesar mana ya, tetapi mungkin ya, saya lihatkan energi secara keseluruhan, mungkin beberapa di antara kamu sering gagal, sudah lama gagal, berulang kali mencuba, tetap gagal. Nah, ini yang menjadikan mindset kamu seperti ini. Di sini saya dapat memahami ya, ketika kita jatuh bangun bertahun-tahun lamanya, menjadikan kamu seperti ini, mental conflict. Nah, di sini teman-teman, kamu hanya dikekang oleh mindset seperti ini. Percayalah, kita tidak akan gagal untuk selama-lamanya. Ini hanyalah sebatas ujian ya, dari Yang Maha Berkuasa untuk menguji kekuatan kamu. Saya yakin dengan kehadiran ini ya, The Chariot, triumph, kejayaan, kamu mampu mengatasinya. Nah, di sini teman-teman ya, ini menarik energi banyak orang. Pelbagai energi yang ditarik di sini. Ada yang tergoda, ada yang menggoda, ada yang ingin maju, ada yang masih melekat dengan energi lama, ada yang ingin melakukan sebuah perubahan agar berjaya, ada yang masih berkonflik dari segi mentalnya. Energi kamu secara keseluruhan di tahun 2023. Teman-teman, tidak semua kad ini akan resonate dengan kamu. Kerana ini mungkin ya, energi kamu, kad yang lain ini mungkin energi kawan-kawan kamu, keluarga kamu. Ambil mana yang resonate dengan kondisi kamu di sini. Kita akan tarik lagi ya, untuk memperlihatkan energi kamu
secara keseluruhan di tahun 2023. Nah, kamu lihat teman-teman, ada kad triumph dan ada kad victory. Di sini memperlihatkan dengan jelas sekali teman-teman ya. Victory ini menunjukkan apa? Victory and success. Ada trumpet yang ditiupkan. Panggilan dari alam semesta agar kamu bangkit kembali. Kamu pasti akan berjaya. Walaupun, saya terapkannya, walaupun beberapa di antara kamu sudah berkali-kali jatuh. Ketika kamu jatuh, pasti ada bangunnya. Walaupun mungkin ya saat ini beberapa di antara kamu merasakan, ya kak, mudah untuk kamu katakan ini. Saya tidak ada yang dibantu. Saya tidak mempunyai keluarga terdekat. Saya harus berjuang sendirian. Tidak ada seorang pun di sebelah saya. Guys, calm down. Tenangkan diri kamu. Ini adalah bacaan yang seperti dipanggil ya, ataupun didukung oleh alam semesta dengan lebih tepat lagi. Kamu dibantu di sini dengan kehadiran Six of ini ya teman-teman ya, victory and success ini ya. Six of Wands ini merupakan kad kejayaan. Panggilan trumpet ini seperti memanggil, memberikan kamu dukungan ya, memberikan kamu dorongan, memberikan kamu semangat agar bangkit kembali. Ketika seseorang ini meniupkan trumpet ini, kamu lihat ya, dia berada di hujung ya, at the edge of this hill or whatever you call this ya. Dia mungkin saja akan terjatuh, tetapi dia tidak memfokuskan ya betapa dalamkah gaung ini teman-teman. Dia tetap meniup trumpet ini. Fokusnya hanya satu, memberitahu kamu kejayaan is around the corner. Kejayaan bakal diraih. Kejayaan yang sudah tidak jauh daripada kamu. Kekuatan kamu, fokus kamu diperlukan agar kamu dapat mengejar target ini secara keseluruhan. Target apa itu teman-teman? Dari segi keuangan, career, kehidupan, kejayaan dalam sebuah perhubungan. Ini adalah momen untuk kamu bangkit kembali. Kad-kad ini ya, walaupun dimulai dengan temptation, the devil. Inilah kerja the devil ini. Ingin menghambat segala sesuatu yang kamu usahakan. Sering-seringan membisikkan ke telinga kamu. Kamu tidak mampu melakukan ini. Kamu tidak mampu merubah ini. Tetapi seiring terbukanya kad-kad ini, berlainan cerita. Walaupun kamu berkonflik, kamu lihat ada panggilan daripada alam semesta teman-teman. Kuatkan semangat kamu. Di sini akan ada ya, rezeki secara keseluruhan yang bakal kamu raih. I don't know you guys ya, kamu notice ya di tema readingan hari ini, saya tidak menyebut ya, di bulan April, di bulan Mei, di bulan Jun. Saya menyebut rezeki yang bakal kamu raih secara keseluruhan di tahun 2023. Nah, fokuskan energi kamu, fokuskan usaha kamu. Kerana di tahun ini saya merasakan ada perubahan yang sangat besar bakal berlaku di kehidupan kamu. Kita jangan begitu tertakluk bulan Maret, bulan April, bulan Mei, bulan teman-teman, tanpa disedari ya, kita sudah pun di bulan Lebaran ini. Sebelum kamu menyedari, kita akan bakal sampai ke akhir tahun, ke penghujung tahun. Maka kita lihatkan rezeki kamu ya secara keseluruhannya di tahun ini. Nah, ada kad kejayaan di sini teman-teman. Kita cuba buka satu kad lagi di sini ya. Sebenarnya saya tidak banyak menerima permintaan ya untuk melakukan pembacaan seperti ini, tetapi untuk membutuhi ya setiap permintaan ya, memenuhi setiap kebutuhannya, saya akan membaca ya pembacaan seperti ini secara acak, at random. Nah, pembacaan saya yang utama teman-teman masih akan diupload di setiap petangnya atau malam 7 ke 8 malam. Ini hanyalah bacaan sampingan ya bagi membantu untuk yang memerlukan pencerahan ini. Partnership and alliances. Nah, di sini teman-teman ya, untuk kamu yang mungkin ya bekerja sama, mungkin juga rakan sekantor ya di lingkungan pekerjaan yang sama, ataupun mungkin kamu partnership, entering into a partnership ya, bekerja sama dengan orang lain, ada kolaborasi dengan orang lain. Nah, untuk kamu yang mungkin bekerja sama dengan orang lain ataupun berada di lingkungan pekerjaan yang sama, apapun itu, ini dapat dikuatkan dengan ada kerjasama dengan orang lain. Sepertinya alam semesta menunjukkan ya akan ada penghasilan. Nah, di sini walaupun kamu bekerja sama dengan orang lain ataupun ya saling bekerja sama, saya merasakan kamu juga cuba menunjukkan sisi kekuatan kamu.
kepada orang yang bekerjasama dengan kamu. Seperti contohnya, mungkin kamu mempunyai partner di sini, ya, rakan kongsi, teman-teman. Di sini kamu bukan saja memerlukan dukungan daripada si dia, kamu juga ingin membuktikan kepada rakan kongsi kamu yang pekerjaan usaha sama ini bakal berjalan dengan berjaya. Kerana ketika kamu dengan dia bekerja sama, ya, mungkin sharing idea, memberikan dukungan kepada satu sama lain, ada idea-idea yang di-sharing atau dikongsi bersama, saya merasakan akan membuahkan hasil. Ketika kamu menjalankan pekerjaan yang seperti dengan rakan kongsi ini, mungkin sebelum ini penghasilan itu tidak begitu baik. Tetapi di sepanjang 2023 ini, di tahun kelinci air ini, saya boleh pastikan, ya, akan ada penghasilan yang baik. Kepercayaan yang semakin hari diperkuatkan. Contoh lain, jikalau mungkin ada salah faham di antara kamu dengan rakan kongsi kamu, saya merasakan ini akan pulih dari segi kepercayaan, dukungan. Seperti ada jembatan, ya, yang bakal diperbaiki di sini. Ketika kamu mendapatkan semula kepercayaan daripada rakan kongsi kamu, salah faham yang diselesaikan, ini akan menguatkan lagi kerjasama di antara satu pihak dengan yang lainnya. Bakal ada kejayaan yang diraih di sini. Nah, di sini juga tidak menutup kemungkinan jikalau kamu perlu, ya, mungkin disarankan untuk bersama dengan rakan kongsi, bekerjasama dengan orang lain. Saya merasakan alam semesta seperti memberikan kamu lampu hijau untuk melakukan ini. Mungkin kamu perlu dibantu. Mungkin dengan wujudnya idea-idea dari orang lain, kamu dapat menghasilkan sesuatu dengan jauh lebih baik. Teman-teman, di sini ada material harvest. Wow, di sini sepertinya, teman-teman, ya, dengan kehadiran Nine of Pentacles ini ataupun material harvest, akan ada penghasilan yang begitu memuaskan kepada kamu. Kamu bakal meraih, ya, kejayaan yang tidak pernah kamu rasakan sebelum ini secara keseluruhan, baik dari segi keuangan, kerja ataupun hubungan percintaan. Kerana di sini menunjukkan kamu semakin hari semakin mandiri, dan apabila kamu terlihat mandiri oleh orang lain, ya, orang lain seperti memuja kamu. Kamu seperti wow, tidak selemah sebelum ini. Kelihatannya kamu seperti seorang yang berjaya dari segi kerja, keuangan yang membaik pulih, sehingga kamu merasakan di percintaan itu perkara kedua di dalam hidup kamu. Nah, ketika kamu mempunyai kestabilan seperti ini, cinta itu akan datang, teman-teman. Ketika kamu mempunyai kejayaan dari segi penghasilan, kerja, kamu menjadi orang yang berjaya, cinta itu akan datang, percayalah. Secara otomatis kamu akan menarik lebih banyak cinta. Bukan saja dari mantan, ya, dengan cinta baru, ramai yang akan mengagumi kamu, akan terpesona dengan cahaya yang kamu pancarkan. Nine of Pentacles menunjukkan kestabilan emosi, tidak memerlukan orang lain. Kamu stabil, ya, dengan cara kamu yang tersendiri. Ketika kamu stabil dari segi penghasilan, kamu akan memancarkan daya pesona, aura pesona ini, yang bakal menarik bukan saja cinta lama kamu, cinta baru kamu, juga akan menarik perhatian orang lain, lawan jenis yang lain, energi ataupun cahaya yang memancar-mancar. Nah, ini adalah secara keseluruhan energi kamu, teman-teman, ya. Nah, di sini menarik energi banyak orang. Kamu ambil kad mana yang sesuai dengan diri kamu. Jikalau kamu merasakan 3-4 kad yang sesuai dengan energi kamu, it's very good. Jika tidak ada, mungkin 1 atau 2, it's also okay, teman-teman, ya. Ambil mana yang resonate sahaja. Baik, teman-teman, kini kita lihatkan, dapatkan sedikit petunjuk dari alam semesta mengenai career dan keuangan kamu. Kita lihatkan di skop ini dahulu, dan kemudiannya kita akan lihatkan pula kondisi hubungan percintaan kamu ataupun pernikahan kamu, ya, secara keseluruhan. Nah, kita mulakan di sini, teman-teman, dengan dari segi career dan keuangan kamu. Apakah yang ingin ditunjukkan kepada kamu daripada alam semesta? Mungkin ada petunjuk-petunjuk, ya, yang dapat membantu kamu dari segi keuangan dan kerja. Kita cuba lihatkan di sini, teman-teman. Jangan lupa untuk mengikuti readingan utama saya di waktu malam, ya, petang ini dari jam 7 ke 8 malam. Ini adalah bacaan secara acak bagi memenuhi kebutuhan semua, ya. Saya tidak dapat banyak request mengenai pembacaan seperti ini, tetapi saya tetap akan melakukannya agar saya dapat membantu teman-teman, ya. Baik, kita lihatkan petunjuk dari alam semesta mengenai kerja dan keuangan kamu. Wow, word of abundance.
teman-teman, di sini ya, dengan kad ini saja ya, saya boleh pastikan ada sesuatu yang perlu kamu rubah. Contohnya apa teman-teman? Sentiasa memanifestasikan, afirmasikan kata-kata yang indah. Jikalau kamu banyak kali gagal, baik dari segi keuangan, pekerjaan, kerjaya ataupun hubungan ya, jangan sering kali mengungkapkan kata-kata yang negatif. Kak, saya miskin. Kak, saya selalu jatuh. Kak, saya tidak berjaya walaupun saya sudah mengusahakannya. Kak, saya sendirian. Now, mulai hari ini, mulai detik ini, word of abundance itu bererti manifestasikan kata-kata yang baik. Fake it till you make it. Walaupun kamu merasakan tidak ada yang mendukung, tidak ada keluarga terdekat yang mendukung memberikan kamu bantuan, fake it till you make it. Saya sering terapkan istilah ini kerana istilah ini yang bermaksud walaupun sesuatu itu tidak terlihat ya dengan mata yang nyata, belum menjadi sebuah kenyataan, ketika kamu memalsukan dan percaya ia bakal menjadi kenyataan, maka fake it till you make it. Saya sarankan sekali lagi, kuatkan semangat kamu. Walaupun kamu merasakan, ya kak, ini seperti berangan-angan teman-teman. Jadikan angan-angan itu sebuah kenyataan. Kamu tahu teman-teman, dari kecil lagi ya, saya sangat suka berangan-angan. Suka berangan-angan kan ini, hayalan itu. Dan hayalan itu begitu indah teman-teman. Yang pasti saya senyum-senyum sendiri. Ketika kamu mempercayai angan-angan yang begitu indah ini, kamu wujudkan dengan sebuah langkah yang positif. Dari hari ini, setelah kamu mendengarkan readingan ini, percaya di hati kamu. Afirmasikan kata-kata yang indah. Try to manifest word of abundance. Sering katakan, saya boleh melakukan. Saya pasti berjaya. Saya akan meraih kejayaan. Ada sebuah perkara yang indah yang menghampiri saya. Ulangi ini setiap hari ketika kamu merasakan begitu berada di titik terendah kamu. Di waktu tengah hari, di waktu petang, di waktu malam, sebelum kamu melelapkan mata kamu, afirmasikan yang positif ini. Walaupun mungkin ada orang yang mengatakan, apa yang sedang kamu bebelkan, kamu ni seperti orang gila. Biarkan. Afirmasikan kata-kata ini. Fake it till you make it. Percayalah, kamu bakal meraih kejayaan. Menunggang kuda ini dengan penuh kejayaan seperti seorang satria. Kamu berjaya dan mampu melakukan ini jikalau kamu cuba words of abundance. Afirmasikan atau manifestasikan perkataan ini. Saya mampu melakukannya. Saya berjaya. Saya cantik. Saya tampan. Saya unik. Saya adalah seorang yang sangat charming. Contoh teman-teman. Saya berjaya. Walaupun kamu merasakannya, kamu percaya bulat-bulat yang kamu tidak akan berjaya. Afirmasikan kata-kata yang indah ini. Fake it till you make it. Kerana menurut Sunbury Tarot, kamu akan berjaya. Cuba lakukan perubahan ini setelah mendengarkan readingan ini. Percaya di hati kamu. Saya akan mendoakan kamu. Kamu pasti berjaya. Ketika kamu berjaya nanti, jangan lupakan saya teman-teman. Boleh tulis di kolom komentar. Kak, apa yang Kak sebut itu benar berlaku. Begitu teman-teman. Tukar mindset kamu. Di sini dengan jelas. Word of abundance teman-teman. Word itu perkataan of abundance menunjukkan kata-kata yang penuh dengan kelimpahan, keberkahan. Jangan bersikap negatif. Percaya yang kamu mampu melakukannya. Percaya bahawa kamu ada bakat-bakat yang terpendam. Percaya itu. Nah, ini menurut petunjuk alam semesta teman-teman ya. Kita lihat lagi. Apa yang ingin ditunjukkan oleh alam semesta kepada kamu mengenai rezeki keseluruhan yang bakal kamu raih di tahun ini dari segi keuangan dan karier kamu. Successful funding. Nah, teman-teman, ini sangat berarti teman-teman. Orang kaya selalu akan membuat sebuah donasi. Nah, tidak semua orang kaya akan memberikannya. Bukan semua orang kaya itu dermawan teman-teman. Tidak semua. Nah, ketika kamu memberikan, membantu, ketika dompet kamu itu penuh, itu tidak begitu berarti. Tetapi ketika dompet kamu hanya mempunyai pas-pasan saja dan kamu terlihat seorang pengemis, kamu jangan takut untuk mengeluarkan wang itu dan bantu. Bantu dari hati kamu. Jangan takut, lepas ini Kak, saya tidak ada uang untuk membeli makanan. Tuhan akan memenuhi dompet kamu. Ketika kamu melakukannya, menggunakan wang yang the last money you have in your wallet ya, wang terakhir yang kamu miliki di dompet kamu.
Wang itu mungkin kecil jika diberikan kepada pengemis, mungkin ya pengemis itu jikalau dia tidak menghargai, dia mungkin akan ketawakan kamu. Nah, tidak semua pengemis akan melakukan ini. Biar diketawakan. Jangan hanya membuat funding, donasi ketika kehidupan kamu ini penuh dengan kelimpahan. Ramai milioner di dunia ini teman-teman ya, jutawan. Juga bukan semua merupakan dermawan. Nah, ketika kamu menderma, donasi, memberi, dengan apa pun sahaja yang kamu miliki, itu lebih berarti sebenarnya. Bukan saja ketika kamu mempunyai uang yang banyak. Ketika kamu hanya pas-pasan sahaja ya. Kais pagi makan pagi, kais tengah hari makan tengah hari, malam makan malam. Tapi kamu tetap ingin membantu ketika kamu merasakan ada orang yang perlukan bantuan kamu. Nah, di sini dari sisi yang lain, untuk kamu yang mungkin ya entering into a partnership dengan rakan kongsi ya, berkongsi perniagaan. Jangan takut jikalau kamu merasakannya, jikalau kita tidak mengeluarkan wang yang kecil, wang yang besar itu tidak akan datang. Kamu perlu mengeluarkan capital. Capital itu apa teman-teman? Bahasa yang lebih tepat lagi ya. Mesti ada modalnya. Nah, di sini teman-teman, jangan takut jikalau kamu merasakan keadaan kamu benar-benar susah. Bantu jikalau kamu boleh membantu. Tuhan pasti akan memenuhi dompet kamu. Kerana Tuhan melihat hati kamu. Tuhan tahu teman-teman, dompet kamu sudah kehabisan uang. Kamu mungkin tidak akan mempunyai uang untuk makan nanti. Nah, ini lebih berarti ketika kamu melakukan sebuah pengeluaran terakhir dari dompet kamu untuk membantu. Gunakan kebijaksanaan kamu ketika mendengarkan readingan ini. Kamu faham ya? Pasti kamu faham apa yang saya cuba terapkan di sini. Successful funding juga menunjukkan seperti saya sebutkan tadi ya. Mungkin kamu perlu mengeluarkan modal. Yang mungkin ya modal-modal yang kecil ya untuk melakukan sebuah perniagaan. Tidak mengapa jika kamu jatuh. Ketika kamu jatuh, kamu akan bangun kembali. Perlu mencuba, itu maksud saya. Jangan ya sebelum mencuba sudah mengatakan, oh saya pasti gagal. Pasti kamu akan gagal kerana mindset kamu sudah berkatakan demikian. Nah, try. Give it a try. Cuba dan cuba. Kemudiannya kamu boleh mengatakan, saya sudah cuba berkali-kali. Saya pernah I don't know how to tell you this ya teman-teman ya. Kerana saya juga seorang yang suka membaca ya. Jikalau kamu mengikuti cerita KFC ya, Colonel Harlan Sanders, kamu cuba ikuti ya cerita mengenai KFC di belakang pengasas KFC ini. Sebenarnya cerita KFC ya ataupun Colonel ini, dia seorang Colonel teman-teman ya, sangat menyedihkan. Banyak rintangan dan halangan yang dia perlu jalani di dalam hidupnya sebelum jadilah legenda ini ya, KFC yang sehingga sekarang kita pergi ya ke KFC makan ayam, burger dan sebagainya. Kamu ikuti cerita dia. Berkali-kali beliau gagal. Nah, akhirnya dia meninggalkan sebuah legenda KFC yang dikenali sekarang. Begitu juga dengan Colgate teman-teman, ubat gigi Colgate ya, apa-apa yang berjenama Colgate. Kamu ikuti cerita William Colgate ini. Kamu lihat bagaimana pengasas Colgate, KFC, bagaimana mereka jatuh bangun dalam kehidupan, melakukan sebuah pekerjaan jujur dari hati mereka. Orang yang sangat rendah diri, tidak besar kepala ya ketika mereka berjaya. Ikuti cerita mereka. Begitu banyak tantangan, rintangan, halangan, jatuh bangunnya sebelum mereka meninggalkan sebuah legenda. Ikuti cerita mereka teman-teman, maka kamu akan memahami pembacaan saya hari ini. Nah, successful funding menunjukkan jangan takut ya ketika perlu mengeluarkan modal yang kecil ataupun modal ya, a capital for a business ya, untuk perniagaan dan apa itu. Release jealousy. Nah, teman-teman, ini penting ya. Secara alami kita manusia pasti ada yang iri hati, cemburu dengan kejayaan orang lain. Nah, di sini jikalau kamu dapat embrace, melepaskan perasaan cemburu. Kak, jiran tetangga saya mampu membeli rumah yang besar, kereta yang mewah. Itu mereka teman-teman. Kejayaan itu tidak divalidasikan dengan barang yang mereka miliki. Percayalah, you don't need stuff, you don't need material to validate you. Saya tidak memerlukan piala ya di depan saya untuk mengatakan, kamu ini tarot reader yang bagus. Oh, kamu ini bekerja keras, kamu ada piala di depan kamu. I don't need that to be validated. Saya tidak tahu ya, setiap orang mempunyai prinsip yang berbeda di sini. Di sini teman-teman, release jealousy. Ketika kamu merasakan kenapa ya
rakan-rakan saya, kawan-kawan saya, sanak saudara saya berjaya. Tapi saya masih di penjuru ini. Embrace, manifestasikan kata-kata yang penuh dengan keberkahan. Back to the first card, word of abundance. Percaya akan diri kamu. Teman-teman, tidak ada yang lebih menyedihkan ketika semua orang menjatuhkan kamu dan kamu turut serta menjatuhkan diri kamu sendiri. Tidak ada yang lebih menyedihkan dari itu. Ketika semua orang membohongi kamu, kamu jangan bohongi diri kamu. Ketika semua orang meludah ke muka kamu, kamu jangan meludah ke muka kamu sendiri. Dengan tidak berusaha, itu maksud saya. Kamu boleh melepaskan perasaan iri hati ini, cemburu ini, dengan menyahut cabaran. Bersaing secara sihat. Jikalau dia boleh begini, saya juga boleh begini. Dan jangan lupa untuk mendukung satu sama lain. Jangan ketika kamu mampu melakukan sesuatu yang jauh lebih baik daripada pesaing kamu, jangan kamu rendahkan mereka. Kerana ada perkara yang perlu dipelajari dari satu sama lain. Ini akan menguatkan kamu. Bukan saja kamu menjadi leader, pemimpin, kamu juga boleh membimbing orang lain. Nah, ketika kamu jauh lebih berjaya daripada pesaing kamu, saling mendukung. Jangan jadi besar kepala, teman-teman. Oh, Kak, saya ada piala. No, it's not like that, guys. Percayalah, menurut saya, teman-teman, ya, all glory to God. Saya tidak boleh seperti melaungkan, ya, pujian ini ke atas diri sendiri. Pujian itu hanya untuk Sang Pencipta. All glory to God. Kalau dapat piala sekalipun, piala itu harus didedikasikan kepada Tuhan yang memberikannya kepada kita. Di sini, teman-teman, release jealousy. Ketika kamu merasakan iri hati, cemburu akan kejayaan orang lain. Jangan pasrah, berusaha. Tawakal, teman-teman. Usaha dulu dan kemudiannya pasrahkan ke tangan Tuhan. Jangan sebelum berusaha, sudah bertawakal. Jelas, teman-temannya, berusaha, kemudiannya bertawakal. Release oleh jealousy. Ketika kamu merasakan, waduh, orang lain berjaya, saya tidak. Berusaha, kamu akan berjaya. Bersaing secara sihat. Ketika kamu overtake pesaing kamu, ya, kamu mungkin akan mendahului permainan ini. Kamu akan ke depan lebih dari pesaing kamu. Jangan merendahkan mereka. Saling membantu. Seperti gambar tangan ini. Jangan lupa asal usul kamu datang dari mana. Jangan nanti ada yang sudah berjaya, nanti ya selepas pembacaan ini jadi besar kepala. Nah, jangan begitu, teman-teman, ya. Jangan seperti kacang yang melupakan kulitnya. Remember where you come from. Sentiasa bersikap rendah hati, rendah diri dan bersedia untuk membantu. Baik, ini adalah saranan, ya, dari alam semesta mengenai kerja dan keuangan kamu. Wow, kamu lihat, teman-teman, bottom of the deck, power of prayer. Ketika kamu mendoa, teman-teman, tidak tertakluk kepada agama masing-masing di sini. Ketika kita berdoa, kita seperti memasrahkan semua itu di tangan Tuhan. Kita membuat pengakuan di dalam doa kita yang kita tidak mampu melakukan perubahan ini. Kita hanya mampu planning, merencanakan. Kita hanya mampu berusaha. Selainnya, berpasrah ke tangan Tuhan. Ketika kamu tidak menyedari, ada power of prayer. Setiap doa itu, teman-teman, ya, luar biasa. Ketika kamu percaya dan mengakui yang kamu hanyalah insan yang lemah, sesuatu yang impossible buat kamu akan diwujudkan oleh Tuhan. Dan jangan hanya menghabiskan waktu berdoa dari pagi sampai malam. Tidak ada gunanya kamu berdoa jika kamu gagal untuk mempercayai doa-doa kamu. Di sini alam semesta merasakannya, beberapa di antara kamu ini perlu bimbingan dari Yang Maha Berkuasa. Ketika kamu berusaha, cuba melepaskan kecemburuannya, cuba berdonasi, cuba menafirmasikan atau memanifestasikan kata-kata yang penuh dengan keberkahan. Percayalah ketika kamu berdoa, Tuhan akan membantu kerana kamu mempercayai akan doa kamu. Kamu percaya Tuhan akan membantu. Jalan-jalan yang impossible itu, yang tidak mungkin itu akan dimungkinkan. Nah, ini kata-kata yang sangat indah dari alam semesta. Ambil sedikit panduan, ya, dari pembacaan ini. Power of prayer. Jangan berdoa dari pagi sampailah malam tetapi kamu tidak pernah percaya akan doa-doa kamu. Tidak ada gunanya. Nah, teman-teman, kita akan gunakan tarot deck ini dan kita akan cuba lihatkan daripada saranan alam semesta mengenai kerja dan keuangan kamu. Apa yang perlu kamu lakukan di sini? Saya tidak akan membuka banyak kad, teman-teman, ya. Kerana satu kad ini pun
cukup sukar ya, cukup banyak skopnya untuk diterjemahkan. Dan saya tidak mahu ya melakukan readingan yang terlalu panjang. Lainlah teman-teman ya, jikalau kamu berada di depan saya, okey, saya boleh menceritakan ini dari pagi sehingga malam. It's no problem ya. Asalkan saya dapat membantu ya kondisi kamu, saya sangat berbesar hati untuk melakukan ini. Walaupun tanpa sebarang bayaran. Money is not everything to me, teman-teman ya. Ya, money itu important, sangat penting. Tetapi wang itu bukanlah segala-galanya bagi saya. Nah, di sini teman-teman saya akan cuba buka 3 kad untuk membantu kamu daripada petunjuk-petunjuk yang diberikan oleh alam semesta. Word of abundance, memanifestasikan kata-kata yang penuh dengan keberkahan. Tukar mindset kamu, minda kamu di sini. Percaya yang kamu mampu melakukannya. Cuba menjadi seorang yang murah hati, dermawan ya. Keluarkan modal jika diperlukan untuk memulakan sebuah perniagaan dan jangan iri hati dengan kejayaan orang lain. Kerana kamu bakal meraih rezeki ini di tahun 2023 ini. Kita lihatkan apa yang perlu kamu lakukan di sini berlandaskan ketiga-tiga petunjuk ini. Wow, 10 of Wands teman-teman. Ace of Cups. The World. Teman-teman, dengan jelas diperlihatkan di sini ya, bottom of the deck. Ace of Wands. Saya merasakan ada peluang baik dari segi sebuah tindakan untuk kamu. Akan ada jalan yang terbuka ya. Jalan ini sebenarnya sudah disediakan untuk kamu, cuma kamu perlu melakukan tindakan yang pertama, tindakan awal dari sini. Tindakan yang akan membuahkan hasil. Kamu lihat ada daun-daun yang bertumbuh. Langkah pertama yang bakal kamu lakukan ini akan memberikan sebuah penghasilan yang baik. Beberapa di antara kamu ya, seperti sudah lama bersusah payah. Mungkin juga kamu adalah tulang punggung keluarga ya. Terpaksa mencarikan penghasilan bukan hanya untuk kamu, tetapi juga untuk menampung keluarga kamu. Nah, beberapa di antara kamu terlihat dengan jelas ya, mendahulukan orang lain. Kamu terluka di sini. Keperluan kamu juga tidak dipenuhi. Kamu terpaksa memenuhi keperluan pasangan, keluarga, adik-beradik ya. Di sini, kamu sangat lelah, terpaksa bekerja keras, beban berat, tanggungan yang berat ya dari segi penghasilan ini. Tapi kamu tetap berusaha kerana kamu percaya. Ketika kamu berjaya, kamu berusaha, kamu pasti akan dibantu. Nah, di sini dengan kehadiran The World ya, kamu ingin memiliki segala-galanya. Banyak cita-cita kamu. Cita-cita kamu ini sebenarnya besar. Saya merasakan di keseluruhannya ya, di tahun 2023 ini, kamu akan menutupi tahun ini ya, ke penghujungnya nanti dengan sebuah pencapaian, keberhasilan, di mana kamu boleh duduk di kerusi ini dan rileks. Kerja keras kamu membuahkan hasil. Ketika kamu bersusah payah ya, dengan beban tanggungan yang berat untuk keluarga, pasangan, anak-anak, ataupun untuk diri kamu sendiri jika kamu berseorangan. Di tahun ini teman-teman ya, kamu akan dapat mencapai sebuah perubahan yang drastis. Kejayaan. Dengan kehadiran Ace of Cups ini, ada sebuah penghasilan yang tidak ada batasannya. Kamu tidak menyangka ya, kamu akan dapat sebuah pencapaian kejayaan seperti ini. Sesuatu yang luar biasa buat kamu. Nah, maka teman-teman, ketika kamu berusaha di sini, jangan patah semangat. Kerana kad ini diikuti dengan, kamu lihat sendiri ya, diikuti dengan keberhasilan yang melimpah ruah. Rezeki yang melimpah ruah. Keluar air ini ya, yang tidak ada batasannya, yang menunjukkan segala daya usaha kamu, kerja keras kamu akan membuahkan hasil. Walaupun di permulaan ya, langkah ini membuatkan kamu seperti mental conflict di sini ya, tidak pasti apakah kamu harus meneruskan kerja keras ini. Kamu berkonflik di sini. Nah, setelah kamu berusaha dan masih berusaha, ada sebuah penghasilan yang tidak akan ada batasannya. Kamu lihat sendiri teman-teman, pencapaian yang benar-benar kejayaan, dunia yang bakal kamu raih. Teman-teman, kita akan lihat pula ya, ini adalah dari segi keuangan, kerja dan penghasilan kamu, dari segi pekerjaan kamu. Kita akan lihat pula sedikit petunjuk ya, dari Yang Maha Berkuasa, dari alam semesta, mengenai perhubungan, percintaan, untuk kamu yang mungkin tidak bertemu jodoh, ingin bernikah atau ingin memulai sebuah hubungan yang baru.
Jikalau kamu seorang single yang belum bernikah, atau seorang janda atau duda yang ingin memulakan sebuah hubungan yang baru, apapun kondisi kamu di sini, kita cuba lihatkan petunjuk dari alam semesta mengenai perhubungan kamu secara keseluruhannya di tahun 2023 ini. Wow, teman-teman, assertiveness ya, ketegasan. Baru saya sebutkan janda atau duda atau seseorang yang single ya, perlu ada ketegasan menurut alam semesta di dalam hidup kamu agar perasaan kamu, cinta kamu tidak dipermainkan, tidak diperlekehkan, tidak disia-siakan oleh orang lain. Kita lihat lagi ya, supaya orang lain tidak seperti memanfaatkan kamu. Ketegasan itu diperlukan di dalam sebuah hubungan ya, sebuah hubungan percintaan, pernikahan. Ketegasan itu amat diperlukan. Life purpose. Beberapa di antara kamu di sini ya, ketika memikirkan perhubungan, percintaan, pernikahan, kamu seperti masih mencari ya tujuan hidup ini. Dan sepertinya kamu bakal ya, kerana kamu menggunakan ketegasan di sini, kamu bakal menemukan ya tujuan hidup itu. Steady progress. Nah, begitu sinkron dengan kad yang terbuka di sini, akan ada sebuah kemajuan yang baik dari segi perhubungan, percintaan dan sebagainya. Mungkin tidak ada kejelasan dengan perhubungan seseorang. Ada penundaan ya, digantungkan. Sama ada kamu jadi dengan orang ini ataupun tidak. Kamu sesuaikan ya kondisi hubungan kamu, akan ada sebuah steady progress. Kemajuan yang begitu mulus ya, akan ada pencerahan buat kamu nanti. Menurut alam semesta ya. Creative project. Beberapa di antara kamu yang menjalankan hubungan percintaan ini juga ya, mungkin akan seperti pada waktu yang sama menggunakan bakat-bakat yang terpendam. Seperti kamu merasakan ketika menantikan sebuah hubungan yang tidak jelas, penundaan dan sebagainya, kamu menjalankan hidup kamu dengan menggunakan bakat-bakat yang ada. Nah, di sini akan ada sebuah kemulusannya, kemajuan yang begitu mulus mengenai perihal percintaan kamu. Seperti saya menangkap ya, sebuah kebenaran yang bakal terungkap. Akan ada kejelasan kepada hubungan ini, percintaan ini. Sama ada hubungan ini jadi ataupun tidak, teman-teman. Yang penting kamu mendapatkan seperti tujuan ya, arah tuju hubungan ini dan kemanakah hubungan ini bawa kamu, begitu. Nah, kita lihatkan apa yang perlu kamu lakukan di hubungan kamu. Sama ada kamu yang sudah bernikah, baru bercerai, seorang janda atau duda, a single fighter, ataupun kamu seorang single ya yang ingin mendapatkan sebuah pencerahan, ataupun mungkin ya jodoh kamu sehinggalah saat ini belum ditemukan, atau kamu sering digantungkan oleh seseorang tanpa sebarang penjelasan. Kita lihatkan apakah kata-kata alam semesta, sesuatu yang perlu kamu lakukan terhadap hubungan percintaan kamu. Kita cuba lihatkan di sini, teman-teman. Wow, 7 of Swords, 6 of Swords. Banyak dari segi pemikirannya, semua kad Sword, 10 of Swords. Teman-teman, di sini kamu dinasihati ya oleh alam semesta agar mendengarkan, mempunyai sebuah ketegasan dan jangan menipu diri kamu sendiri. Jikalau kamu benar-benar mencintai orang ini, maka kamu perlu bersabar. Jikalau kamu merasakan kamu dimanfaat di sini, kamu perlu beredar. Sebenarnya jawapan itu berada di hati kamu. Kamu sudah mendapatkan jawapan itu, hanya terlihat dengan jelas kamu tidak mahu menerima hakikat ini. Jikalau kamu perlu berundur dari hubungan ini, berundurlah. Jikalau kamu rasakan kamu perlu mengakhiri hubungan ini, dari segi pemikiran kamu, kamu sudah mendapatkan ini sebenarnya, maka akhirilah. Jangan terus-terusan menyakiti diri kamu dan kamu bakal dimanfaatkan. Jikalau kamu merasakan kamu ingin bertahan, mungkin ada sesuatu yang kamu nafikan dari segi perasaan, maka ungkapkan kebenaran itu kepada seseorang ini. Beritahu dia yang jikalau hubungan ini juga turut memungkinkan ya, untuk hubungan yang memungkinkan. Ungkapkan kebenaran perasaan kamu kepada dia. Saya menangkap energi ya, secara keseluruhannya kamu disarankan agar jangan take the shortcut. Take the shortcut itu apa, teman-teman? Memotong sudut dari segi pekerjaan. Cuba ambil jalan keluar yang mudah, taking a shortcut. Tak mahu mengambil jalan yang panjang,
tetapi ingin mengambil jalan yang mudah. Bukan saja dari segi kerja, pekerjaan, juga dari segi perhubungan. Ingin sesuatu itu cepat-cepat. Nah, kamu harus jelaskan ini. Kamu harus nikahi saya. Jangan cuba memotong sudut. Jangan cuba ambil shortcut. Nah, ini menurut Seven of Swords. Kerana ada beberapa di antara kamu yang seperti tidak sabar, ya, ingin sesuatu itu dipercepatkan daripada segi keuangan, kerja dan perhubungan. Jikalau kamu merasakan kamu perlu beredar dari hubungan ini, melelahkan. Kerana alam semesta menyatakan akan ada hubungan yang baru, yang melimpah ruah, teman-teman. Maka apa yang perlu kamu takutkan? Berikan peluang kepada diri kamu untuk bertemu orang yang lain. Nah, jikalau kamu merasakan orang ini benar-benar seseorang yang kamu inginkan, dia sangat penting sebahagian dari jiwa kamu, maka pertarungkan, perjuangkan. Jawapan itu sudah berada di hati kamu sebenarnya. Nah, teman-teman, di sini ada creative project, ya. Saya merasakan kamu adalah seorang yang sangat kreatif. Bukan saja daripada segi perhubungan, ya. Kamu adalah seorang yang seperti saya merasakan, ya. Ada perasaan romantis dari sini. Mungkin beberapa di antara kamu mempunyai persamaan dengan orang ini, ya. Suka sharing lagu. Orang-orang yang berasal daripada keturunan seniman, ya. Yang ada kaitan dengan seni, arts. Nah, gunakan kebijaksanaan kamu, kreativiti kamu untuk menghidupkan kembali semangat cinta ini. Jikalau kamu merasakan contohnya agak sukar untuk mengungkapkan perasaan kamu dengan seseorang, hantarkan lagu. Daripada lagu itu akan memberikan sebuah ungkapan yang jelas. Saya juga menangkap energi yang vice versa. Beberapa di antara dia sering-seringan menghantar lagu kerana dia mungkin tidak dapat mengungkapkan perasaannya kepada kamu, maka diungkapkan melalui sebuah muzik. Begitu, ya. Kamu di sini, teman-teman, ya, kamu seperti mempunyai bakat yang terpendam. Tetapi mungkin, ya, kerunsingan dengan hubungan percintaan. Mungkin ada hubungan yang sembunyi-sembunyi, hubungan yang didiamkan, hubungan cinta terlarang, yang membuat kamu seperti menepis bakat-bakat yang sedia ada. Page of Wands, teman-teman, kamu ini menarik, ya. Dari segi hubungan sebenarnya kamu seorang yang sangat menarik. Walaupun kamu seperti meledak-ledak, ya, mencintai seseorang. Tapi jangan lupa, teman-teman, ketika kamu begitu meledak-ledak, kamu juga ada sisi kebosanan. Ketika orang ini menunda-nunda, kamu menjadi bosan. Ketika orang ini tidak dapat meyakinkan kamu, kamu menjadi bosan. Kamu mulai memotong sudut, ingin sesuatu itu dipercepatkan. Nah, ini kelemahan kamu yang perlu dititik beratkan. Perhatikan, jikalau kamu merasakan hubungan ini dimanfaatkan, kamu dimanfaatkan maksud saya, ya, maka beredar, pergi cari ketenangan di tempat yang lain. Nah, jikalau kamu merasakan orang ini dapat kamu berdamai dengan si dia, maka berdamailah. Menarik energi banyak orang. Sesuaikan dengan kondisi hubungan kamu masing-masing. Yang pasti saya merasakan, ya, menurut alam semesta mengenai hubungan percintaan pernikahan kamu, perlu ada ketegasan bagi mencapai sebuah tujuan. Ketika kamu tegas, ketika kamu tidak mundar-mandir, tidak berbelah bagi dari segi logika dan tindakan, kamu tahu apa mahu kamu. Wujudlah sebuah steady progress, bukan saja kepada percintaan, tetapi juga turut membantu dari segi keuangan dan karya kamu. Jelas, teman-teman? Ada yang membantu, dan saya melihatkan ke depannya nanti, ya, daripada keuangan, karya dan juga perhubungan. Sepertinya saya menangkap energi yang ada good news, kabar baik yang berada around the corner. Nah, kabar baik ini sudah menghampiri kamu. Cuman mungkin, ya, beberapa di antara kamu sudah agak kurang sabaran. Sudah pastilah, ya, jikalau sudah lama yang menanti-nanti kepulangan seorang, menanti-nanti sebuah kejayaan, sudah pasti kamu agak kurang sabaran. Nah, di sini kejayaan itu sudah menghampiri kamu, sudah tidak berada begitu jauh dari kamu, teman-teman. Maka teman-teman, kamu disarankan untuk bersabar, ya, kerana kamu bakal meraih, ya, kejayaan ini. Baik, teman-teman, sebagai menutup, ya, readingan hari ini, readingan yang berkenaan dengan anugerah dari alam semesta khusus untuk kamu, rezeki secara keseluruhan yang bakal kamu raih. Jangan cuba memotong sudut, jangan cuba bersikap kurang sabaran. Perhatikan, sentiasa mengusahakan, dan Tuhan akan membuka jalan untuk kamu. Akan ada kebenaran yang terungkap, sebuah anugerah yang diberikan oleh Tuhan untuk kamu yang menantikan kepulangan seseorang, untuk kamu yang sudah lama menantikan sebuah jawapan dari seseorang.
kamu bakal meraih ini di tahun ini. Bersabar teman-teman. Setelah bulan lebaran ini ya, kita akan ke bulan April. Nah, before you know it, sebelum kamu sedari, kita akan sampai ke penghujung tahun. Sebelum penghujung tahun menurunkan tirainya, ada kabar baik, anugerah dari alam semesta khusus untuk kamu. Ketika kamu berdoa, percaya akan doa-doa kamu. Sentiasa bekerja keras dan melawan arus. Kemudiannya memasrahkan ini ke tangan Tuhan. Ada pintu yang bakal terbuka untuk kamu dan akan ada kemajuan yang mulus. Kita dengarkan pesanan terakhir ya dari malaikat pelindung kamu. Saya hanya akan membuka satu kad di sini untuk memperlihatkan teman-teman. Apakah pesanan terakhir secara keseluruhan? Saya tidak tahu ya pesanan ini apakah mengenai karier, keuangan, kemajuan kehidupan kamu, ataupun mengenai perhubungan percintaan kamu. Kita lihatkan saja. Saya hanya akan mengambil satu kad dari malaikat pelindung kamu bagi memberikan kamu sedikit pencerahan ya, terhadap segala sesuatu yang sudah kamu jalankan. Ada kad loncat di sini. Saya cuba bacakan teman-teman ya. Your desired outcome will occur in the very near future. Yang bermaksud hasrat keinginan daripada sesuatu yang sudah kamu nantikan jawapannya akan berlaku di waktu yang dekat ini. In the near future bermaksud di waktu yang paling dekat ini. Akan datang secara segera. Have patience, bersabarlah. And have faith, punyai keyakinan, kepercayaan. And don't try to force it to happen. Jangan cuba mengawal sesuatu yang di luar kekangan kontrol kamu. Jangan memaksa sesuatu itu untuk berlaku. Nah, sepertinya pesanan daripada malaikat pelindung di sini, teman-teman. Merangkumi perihal keuangan, karier, kehidupan kamu, dan soal perhubungan dan percintaan. Sesuatu yang kamu inginkan, your desired outcome. Sesuatu yang sudah kamu nantikan, jawapannya. Sesuatu yang kamu berhasrat untuk mendapatkan kepulangan, penantian ya, yang begitu lama ini. Kamu menantikan jawapan daripada segala sesuatu ini. Bakal berlaku dalam waktu dekat ini. Waktu ini seperti in the near future ini sudah menghampiri kamu. Have patience, bersabarlah. Jangan cuba memotong sudut seperti saya katakan tadi ya, melalui Seven of Swords ini. Atau memaksa perkara ini untuk berlaku di luar kawalan kamu. Ketika kamu memaksa keadaan, memaksa seseorang, memaksa Tuhan untuk melakukan sesuatu untuk kamu, apa yang akan terjadi hanya akan menyakiti kamu. Ketika kamu berpasrah, bertawakal teman-teman, sesuatu yang berlaku itu adalah begitu indah. Nah, kamu lihat sendiri, saya bacakan sekali lagi. Your desired outcome will occur in the very near future. Have patience and faith, kepercayaan, and don't try to force it to happen. Kejayaan yang bakal kamu raih di tahun 2023 ini. Teman-teman, ini adalah kejayaan yang paling special buat kamu ya. Maka saya merasakan ya, ini adalah sebuah kepastian. Sesuatu yang terjawab untuk kamu yang menantikan sebuah kepulangan, sebuah penantian ya, mungkin daripada seseorang. I don't know you guys. Apakah kamu menantikan kepulangan seseorang ya, yang sudah menghilang dari hidup kamu? Apakah kamu menantikan sebuah penghasilan daripada sebuah perniagaan? Apakah kamu menantikan sebuah kebenaran? Nah, tidak menutup kemungkinan ya, saya merasakan bakal ada kejutan kecil buat kamu. Seseorang yang tidak kamu duga. Sesuatu yang kamu tidak duga dia akan lakukan ini, bakal dilakukan olehnya. Kamu percaya bermati-matian. Orang yang kamu cintai tidak akan melakukan ini untuk kamu. Tetapi saya menangkap energi itu. Kamu akan ada kejutan, surprise teman-teman. Sesuatu yang kamu tidak percaya akan dilakukan oleh orang ini, bakal dilakukan olehnya. Contoh yang paling mudah, katakanlah contohnya orang ini tidak pernah berkunjung ke rumah kamu contohnya, ataupun melakukan sesuatu di luar dugaan kamu. Dia mungkin akan datang melakukan ini buat julung kalinya. Sesuatu yang membuatkan kamu begitu kaget, tidak percaya yang ini benar-benar berlaku. Nah, begitu teman-temannya, kita aminkan saja energi ini. Jikalau kamu ingin berundur, berundurlah. Jikalau kamu ingin maju, majulah. Kerana menurut alam semesta, baik daripada segi keuangan, karier, maupun percintaan, pernikahan, keluarga kamu, semuanya akan membaik pulih
Ketika kamu memanifestasikan kata-kata keberkahan ini, word of abundance, percayalah sebelum kamu tidur malam teman-teman, ulangi kata-kata ini. Saya berjaya, saya cantik, saya tampan, saya seorang yang mampu melakukannya. Ulangi ini setiap pagi, setiap malam. Ketika kamu berjaya nanti teman-teman, jangan lupakan saya. Berkomentar ya di kolom komentar dan beritahu saya akan kejayaan kamu. Saya akan DM kamu secara direct dan akan memberikan ucapan tahniah kepada kamu. Baik teman-teman, saya berharap ya pencerahan ini dapat menaikkan semangat kamu, ya, agar pencerahan ini memberikan kamu dorongan dan semangat untuk maju ke depan. You can do it. Saya percaya kamu mampu melakukan ini. Kuatkan semangat kamu teman-teman. Saya sentiasa akan berada untuk kamu di sini. Okey teman-teman, maka jangan begitu sedih ya. Jangan begitu sedih dan teruskan ya segala usaha ini. Baik teman-teman, bagaimana perasaan kamu kini ya setelah mendengarkan readingan ini? Saya berharap kamu agak bersemangat ya setelah mendengarkan readingan ini dan kamu tidak akan bersedih lagi. Yakin akan segala sesuatu yang disediakan untuk kamu kerana alam semesta membuka ruang ya, membuka pintu untuk kamu. Baik teman-teman, jangan lupa untuk mengikuti readingan saya yang seterusnya ataupun readingan utama saya di malam hari atau lewat petang ini ya, dari jam 7 ke 8 malam. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini dengan melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Sentiasa bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.